Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Lub sij hawm hnub no ces peb plaub viv ncaus peb yuav mus ua si na. Kev kuj ham ham thiab na yom. Ces zoo nkauj tshaj plaws tiag tiag. Tham nais nyob thaij neeb xwb. Phooj ywg, tig tuaj pem no. Nyob zoo na. Hnub ces peb plaub viv ncaus no yom, peb yuav tuaj mus ua si nyob rau ntawm thaj chaw no na, tiaj kawg nkaus li. No yog ces ntim teb na. Sab tim no nws yog Suav os, sab tim no nws yog teb chaws Suav lawm. Tias nej leej twg xav saib ciam teb Suav thiab Nyab Laj sib npuas no ces nug peb tau na. Ub, cov puas tas pab pom nyob puag tias. Yog lawv tuaj sab hauv tuaj tiag ne. Ub, tiag yog tuaj tom hauv tuaj tiag ne yog. Peb cia li tuaj ntawm lawv lub zos co nkhaus rov qab. Ub, txawm peb tuaj tim co ko peb yuav tuaj tsis tau hauv no yog. Tuaj ntawm, yog tias peb mus tias peb tseem qhia cov qab ci tiag tiag yog. Peb mus peb peev kaus noj os. Coj mas cov ci ci qaib xwb yus mus txog lawv me yaum yus noj. Ntshai yus tsis muaj nqa noj xwb yom. No mas kuv kam saib ib lub puas qab no. Phooj ywg lawm. Ces peb los noj txiv na. Noj txiv, noj txiv, noj qaum, noj txiv qaum ib huam. Lom zem tiag tiag na, hnub no peb plaub yawm mas. Yog vwm lawv lub tsev nyob tom, tom ho, kev loj tuaj twg tuaj tom lawv tsev no. Ua yeeb yam lawm, nyob tsis yog chaw ua las. Thaum yau ces txom txom nyem, txom txom nyem tsis tau mus ua si, niam no laus mas ua me nyuam yaus na. Koj thaum yuav pom luag tej no txiv qau kam khaws tawv yam xwb. Tau kiag noj. Tiag tiag yog, thaum yus me nyuam yaus cov tawv txiv no mas noj tiag. Khaws yam tiag. Cov tawv no na, tsis yog txiv, no yog lub txiv. Lub sij hawm no ces yuav coj peb mus saib na, coj peb mus saib thaj chaw no tiaj tiaj. Ces peb ua nyob nyob, cov hluas ces peb xwm ua no ces cov hluas kawg qub los tus no, thiaj lam rov ua tsis li, peb tsis tau ua li lawm. Muab ua kom nkoov nkoov puas yog? Muab ua no coj hau ne, coj hau tag, coj ua no qhuav qhuav li, ha, thuab dej puab npua xwb mas. Ua no qhuav qhuav no muab coj thau, muab coj thau li mas coj rau ntug ua ntug ne, coj ua ntaub ne. Coj ua ntaub. Nyob lawv khi tag xwb no puas yog? Thaum lub sij hawm ua lawm tsis tau ua li. Tsis paub li. Tus niam tais no mas nws tseem tsab mus pem mus pem mus nrad. Tsis paub li lawm peb. Peb nyiam no ho yog mus mus tau thiaj paub tsob yog maj, thaum ntxov twb tsis paub maj yog dab tsi. Cov no puas cas lawv pheej muab khi khi ntawm tes ua no ua no ne los. Yog cov ntawd li yog es thiaj ua tau tej kaj nte nte no na yom. Nej cov niam mas nkauj ua thiab. Los av mas. Cov no tseem hau dua na. Es nej tseem cog maj thiab los? Tsis cog, puab nyuag yuav hnab no, nim no xav tas tso xav tas tshav nto qab hnab thiab. Ua li yus laj tim ua tau ib txeem xav. Cov no ua ib txoj txoj lub ib yam. Cov no yog niag ib kaj nkaus ntev ntev los sis ob peb kaj ob peb kaj ne? Ib kaj mam muab ntov ntaub es thiaj tsis tu yom. Ib kaj no koj coj rov mus thau tas, koj coj rov mus cab, es koj li mam rov ua lo ntug ua, ua lo ntug, ua ntug ntaub tas es koj li ua lo hnab haj. Yog tsis li mas tsis tau lo hnab haj no tias. Puas txawj tu a? Txawj. Mas xav yus txuas tas ntshai tsis txawj tu na. Koj tsis pom nws me me thiab tej zoo li twb tsis ruaj kiag. Ib txeem tshaj plaws os.